Stawizny serbskeho tworaceho wumystwa su přirunujo k drugim hišće kytrom wode. Čeho dla? Lec dotki dłuho nie możeše so žane samostatne serbske wumystwo wujiwać. Serbscy burja bychu wot swoich kniezów odwisni, a dobiechu robočić. Spočatnie dawachu jenož cyrkej, ziemianstwo a miesta, nadawki znatym wumycam, so bychu figury abo mulby z nabożnymi motivami zotowili. Tuż by serbskie ludowe wumystwo jeniczka możność kreatywny być. Widzomne była to na bohatych wušiwaniach narodnej drasty, pomolowaniach a ryzbareniach, debienych jutronych jekach, gajsztyż przy twarie keżow. Wuzacza přiwšim dawachu. Niekoci serbscy wumycy bychu daleko znaczy, kajż ryzbary Matthias Wenzel-Jekel a Jakub Delenka. Tak mieješe Jekel w Praze dźěwanju a stwori wiacore skulptury za česke kloštorske cyrkve a praski Karlowy most. K wusahuacym serbskim wumycam wosnatego 19. lectotka słusza na przykład krajinowy molar, rysower a kartograf Henryk Božidar Wiela. Kunc 19. lectotka nasta przez pozby ludowiedy a domizniskiego hibania nałożkowe molarstwo. Zajem niemskich a wukrajnych wumyców za Serbów był zbudzeny. Fascinowani od kulturnej mnohotności a tradycją winuachu so wumycy, kajż Ludwig Kuba, William Krause abo Friedrich Krause-Osten wužiskim regionam. W czasu pokročovacie industrializacije z początku 20. lectotka bychu romantiskie sceny, kajż krajina w butach abo żony w narodnej drasce woblubowane motywy. Hakle w 1920 latach wuwi so samostatne profesjonalne serbskie wumystwo. Serbscy wumycy podaru so na wumystwowe akademie do wukubwania a wuwichu borze swójski rukopis. Wumycy kajż Juri Hajna, Mirčin Nowak-Knechonski, Hanka Kraucic a Fryco Latk wuwichu narodne serbskie wumystwo. Što to woznamienia? Wumycy spytachu zwecza serbskie temy, kajż narodne drasty, abo bajowe postawy perfektnie zwobraznić. Po II światowej wojnie 1948 zjednocichu so molerjo a grafikario serbskiego pokada do koła serbskich tworacich wumyców. K tomu słuszachu między drugim Konrad Felixmüller, Horst Schlosser abo Mirčin Nowak-Knechonski. Ze załoženom serbskich zaradnišćów w 1950 latach wudzielichu so konkretne nadawki za serbskie knižne wuhotowania, ilustracje a kulturne plakaty. Mienjenja ke serbskemu tworacemu wumystwu a widy na njun počachu pak so diferencować. Jak silnie miało wumystwo przez folkloru charakteryzowane być? Srecz 1970 lat namaga Jan Buk nowy wumystki przystup. W jeho tworbach nie steje to narodne hižo w središću, ale w zwisku. Ze swoim molarstwem pokaza sledowacym generacjam puć z wózkeho tematiskiego a stylistiskiego molarstwa zajszłych lat 10. Z tym zdoby się serbskie tworace wumystwo przystup k modernemu wumystwu. K naczasnym serbskim wumycam licza nimo Jana Buka, między drugim Bożena Nauka-Kunić, Maja Nagelowa, Iris Brankačkova, Sofie Natuškec a Iza Brützcena.